Dzień dobry Państwu. That's great. So, hello Zostałem już everyone. przedstawiony. I've already been Referat introduced. dzisiejszy My dotyczący paper ryzyka today is about śmierci pieszego jako the funkcji risk of prędkości uderzenia pedestrian tramwaju. deaths as a function of the speed przedstawić of tram wyniki impact. samego badania, jak I'm też going to próbę talk you przełożenia through the tego results na of the study, and I'll try and translate that into a practical assessment of pedestrian safety in the context of public transport, specifically it's the tram. Tematyka badawcza dotyczy So oceny the topics, ryzyka, the research topics, to co jest surogennie rzecz have to do with nie risk bezpośrednie związane z assessment, oceną w tym przypadku prędkości, looking at bezpieczeństwo pieszych speed, and w then kontekście ruchu pedestrian tramwajów, safety in the context of zyskuje na znaczeniu tram i staje się traffic, coraz ważniejsze, because this is growing między innymi increasingly przez, popular dzięki temu, as a means że of spoglądamy trochę transport, inaczej na kształtowanie and that's w tej because chwili ulic w naszych we miastach, coraz see częściej pojawiają się streets and urban ulice spaces z ruchem differently. tramwajowym, More and na przykład more albo uspokojone, streets wręcz now włączane have w tram strefy traffic, zamieszkania. traffic calming. I This też is also part próba of podejścia residential do big data, areas. do And also, do this is tego, our żeby take on big na data, podstawie bardzo where dużej ilości we danych w tym przypadku z use komputerów lots of pokładowych data tramwajów, próbować coming from tram znaleźć computers, relacje and we want to use the w data kontekście to pieszych. establish the Takie relation generalne oczywiście to informacje, pedestrian to się safety. przewijało dzisiaj, Well, więc some chyba general nie trzeba powtarzać o tym, figures jak first. dzisiaj ważna jest kwestia Perhaps we don't need to bezpieczeństwa go over it niechronionych again, but uczestników it's really ruchu. To jest ponad important 28% to ensure the ofiar safety of śmiertelnych vulnerable i road users, because they still represent more than ciężko 28% of all Mamy deaths and też serious injuries. na podstawie na przykład 2019 roku w przypadku tramwajów Based on 2019 można data, wyciągnąć informacje o looking at 41 trams, there were śmiertelnych 41 lub ciężko deaths rannych. Przypomnę, to jest na or 15 serious systemów tramwajowych, które injuries, funkcjonują w and Polsce. that's Są takie across badania sprzed kilku lat, a słów, sample of w 15 których tram networks jedną z across konkluzji Poland. jest informacja o tym, że There tramwaje was a study conducted 12 by razy SWOP, częściej niż and samochody one of the conclusions uczestniczą there w said that trams are 12 times more likely to be jeśli to involved in odniesiemy do accidents kilometrów przejechanych, to też than pokazuje, cars on że each jest to kilometer większy problem, passed, niż czasami się wydaje. which suggests that Aczkolwiek the oczywiście problem nie might be należy go bigger jakoś than bardzo we mocno think, although, on the other hand, we don't want to Z badań demonize zarówno this. własnych, jak i z We have literatury our own można, studies, and znaleźć we also informacje know o it tym, from the że literature, szczególnym obszarem, which is that który podlega, areas that powinien are podlegać działaniom zapobiegawczym i poprawie that bezpieczeństwa should są have przystanki transportu more zbiorowego measures i than przede others, wszystkim też that's przejścia dla public pieszych. To są transport miejsca, w stops których and najczęściej pedestrian dochodzi do ciężkich crossings, wypadków, because nie those gdzieś już sites wydzielone czy odcinki na odcinkach, have ale the bardziej highest są to number of punktowe accidents. So not just sections of roads, but specific Myślę, że chyba points. gdzieś dekadę temu I suppose about a została decade ago, konkretnie już zdefiniowana krzywa the curve was defined, Rosen-Sander curve was defined. I think it was based on 400 accidents, wykazali which were mniej więcej analyzed in detail. prawdopodobieństwo śmierci They demonstrated the likelihood of death when to jest ta hit krzywa, by a car. na wykresie, a więc that's the mówiąc o tym, curve dlaczego tak we're potwierdzająco w looking zasadzie at, to, which really co już jest confirms wiadome, że te what strefy we tempo already 20, know, tempo which is that 30 do tempo 40 20, km/h, 20, to ryzyko 30, jest up bardzo to niskie 40 lub kilometers zerowe. per hour. Natomiast The risk później is low radykalnie or rośnie, almost przy zero, 60 but it grows kilometrach, radically at 20% 60 kilometrach, kilometers to 60% 20%. prawdopodobieństwo tego, że And będzie so the ofiara likelihood śmiertelna lub of w being a przypadku ofiara fatality śmiertelna. is very high. Powiedzmy, że już jest ugruntowane i tutaj So nie ma that's already myślę, established. jakichś większych No questions about that. tematów naukowych do tego, żeby to rozwijać. Natomiast And scientifically istotne this było is to, clear, żeby sprawdzić but what we w wanted to kontekście do ruchu tramwajów, ciężkich is pojazdów, to jakby nie było szynowych, check this poruszających się po regarding ulicach. trams, I because tak jak they wspomniałem are na samym początku, heavy vehicles using z coraz the częściej streets. promowanym ruchem pieszym, ruchem And how this ties into w jaki sposób ta walking, krzywa kształtuje which się, is jeśli chodzi that o mode tramwaje. that's becoming more and wyniki more popular. własnych badań So na we've próbie 400 conducted w sumie our own wypadków w study 200, looking at gdzie można było zidentyfikować, 400 powiązać ze sobą accidents, prędkość oraz where we were able skutki, to jakie establish a link miały between miejsce. No, pokazuje wyraźną różnicę. speed and the consequences, krzywa, and it shows a wcześniej clear wspomniałem, przy 400 km/h difference. byliśmy jeszcze w For 1% at 40 w kilometers per hour,
the accident rate is 1%. I mean, the likelihood of becoming a fatality. When a tram is going at 40 kilometers per hour, it's 60%. So a safe tram speed in the context of a possible collision with a pedestrian, it ends at 20 kilometers per hour. And the lower the speed, the better it is, because trams also have accidents at very low speeds. They are not frequent, but they do happen. And that's one of the factors we should be looking at when we plan for tram traffic. We have some data that helped us to define the curve. And as I said, this comes from, all in all, 400 accidents, and they come from Warsaw and Krakow tram operator databases. Every single accident was analyzed in detail. There were descriptions, and dispatchers and traffic controllers were interviewed, and they were responsible for sort of clearing up the scene. But it's usually down to speed, 197 cases. So it's the speed itself, but also the braking distance that helped us to recreate the speed. Because when the tram starts to brake, we can clearly identify the distance because they are on the tracks. So we used a model to calculate the likelihood, which you saw on the previous slide. And there is a significant difference compared to cars. The likelihood of death, it's 2% at 40 kilometers, and it's 40% for the same speed if it involves a tram. Bezpośrednio myślę, jakby te dane, które można wykorzystywać, pokazują relacje pomiędzy prędkością tramwajów, tram speed and higher speeds and fatal accidents. Żeby spróbować innego źródła, trochę innej metodyki w zakresie próby potwierdzenia wpływu prędkości ruchu tramwajów na speed impact on the likelihood of fatalities, and so we use a different methodology. We use data from onboard computers from trams. We downloaded speed measurements for specific points and sections, and so the readings are every 5 meters. We compare that against tram speeds. We specifically focused on pedestrian crossings, especially close to stops, especially where we knew from databases that deaths occurred there. So here are the names of these stops or streets. It's Szwedzka, it's Kielecka site, the next site is called Hala Targowa, where the pedestrian crossing is part of the public transport stop, and the same goes for the Grzegorzeckie roundabout. And I would say this is the only example that we studied where there were no accidents involving pedestrians, no deaths or serious injuries, as opposed to the 3 sites above, where that actually happened twice at Kielecka, 3 times at Szwedzka site. So they are not one-off situations. We had a big sample of about 1,000 tram services, which covers about a week's worth of tram services. And you can see the difference looking at the speeds when they get to that site where there could be an accident or there actually was an accident.
szybko, przepraszam. Dane odnośnie, w jaki sposób w praktyce możliwe jest wykorzystanie informacji odnośnie ryzyka potrącenia i jakby ten cel, który przyświecał całym badaniom. Chodzi często o konkretne problemy praktyczne. To jest jeden z takich przypadków w Wrocławiu, który był badany, możliwość wyznaczenia przejść dla pieszych na placu Grunwaldzkim, gdzie była obawa o zachowania pieszych in that square, there were some concerns regarding how pedestrians would behave. The crossings were to take people away from that point, but there was concern that when pedestrians move across the tram stops and they cross the tracks, there will be a higher risk of pedestrians being hit by oncoming trams. Buses as well, but because we specifically chose trams, that's what we were looking at. What we wanted to check is the frequency of how often people cross at a red light. And we know it from the literature that whether the tram is there or not, that really affects that frequency. Przechodzą przez na czerwonym. The other element we measured was the speed of oncoming trams as they were approaching the potentially high-risk sites. 40 do 60% 60% przechodzenia na tym that was czerwonym, the więc jest wysokie, trzeba się liczyć z tym, likelihood że that piesi, pedestrians would oczywiście cross on można a red liczyć, że light. jakieś You działania only have 2 prewencyjne w minutes. postaci kontroli czy nakładania And so what was advised was some preventive measures, such as, nie da się po prostu fining people. But obviously we know that long term that wouldn't mamy work. taką naturę, że po prostu chcemy się That's the nature we have. We want to move on and continue, and we're more likely to break the law. Przejść tramwaj. So 3 out of 5 pedestrian crossings, we've identified the speeds, some of them around 30 kilometers per hour. And because we don't want the risk to be higher than it was before we designated the pedestrian crossings, then the speeds should be below 20 kilometers per hour. And we know from data that once the sites were designated, we haven't had any serious injuries or deaths. And the conclusions? You only have 1 minute. You can see the conclusions in the slide. And I'm trying to see this from a practical point of view. Because my job is to ensure passenger and road user safety. The previous sites with Kielecka and Szwedzka, where the speeds were around 40 kilometers per hour. And on top of that, when we add the likelihood with which pedestrians will cross on a red light, well, this suggests that speed limits should be introduced at specific points. Not a popular solution, because we want public transport to be really efficient. But there are some points, and I'll say it again, there are points across the network where reducing tram speeds could be the only thing we can do to reduce the risk of serious injury. And there is no going back, really. No other measures would work. Especially because where we work is city centers, and then using underground solutions wouldn't really be viable. Kwestia stref tempo 30, ale też stref zamieszkania 30 kilometers per hour zones.
Dobra, to ostatnie zdanie. Okay, my final Mamy w przepisach polskich strefy zamieszkania, under the które Polish nadają law, bezwzględny priorytet we have i ruch tramwajów nie jest residential zanormowany, tak jak to na przykład jest w zones Niemczech. that Wydaje are się, że trzeba to designated, rozdzielić, and a you przynajmniej have wyłączyć tramwaje z full pierwszeństwa, priority. And I think, inaczej, w przypadku let me tramwajów put it this way: when nie it może comes być to tak, że pierwszy ma trams, pierwszeństwo, bo droga we hamowania cannot niestety allow zbyt długa, pedestrians to have i nie ma priority over a fizycznej tram możliwości because it czasami, żeby takes wyhamować w momencie too long wpadnięcia or na too hamulce. far To powinno w jakiś to sposób zostać, brake for a tram if a pedestrian suddenly Dziękuję. steps onto the street. So we need to approach this differently. Thank you.